Ib tsoom phooj tsoom ywg na, hnub no kuv peb tug qaib kuv hlub no tuag na, saib tuag na, txhav qhi no xwb na, tus qaib no kuv hlub tshaj na, tus no kuj tuag, tus no los kuj tuag, txhav txhav lawm ntseg ntsees xwb na, tus no los kuj tuag na. Tuag tas huv. Tus no, tus no tab tom nkees heev, muab cawm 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 tus no sawv tau no, yog no, kuj qiaj no na, twb yuav luag tuag thiab tus no. Cov nram tej nrad cov nplawg ntias no ces yeej nrom swb suas thiab tab sis mas wb ho los pom ntxov zog me ntsis lawm, muab tshuaj cawm rau nyob nrad ciaj tas lawm. Peb tug no ces lawv yeej sab heev thiab, wb los pom tom qab no cawm tsis tau lawv, lawv tuag lawm. Cov qaib no wb los txog ob niag no yeej tuag, ob niag me zog no yeej tuag. Ces hnub no yog hnub vas thib 15, lub 11 hli ntuj na, 2022 na. Wb mus xyuas qos nram teb los, wb tseem khawb tau ib ntav hnab cov niag qos suav, sawv daws pheej khawb khawb ntawd na. Txawm wb muab tev tawv, wb muab tsoo, muab coj tuaj pub tag nrho cov qaib ces wb tseem cov qaib ceev faj thiab, cov qaib cia li nrom swb suas na, cov qaib na, nrom swb suas ces mam los pom ces mam los muab cov tshuaj los cawm ces cov ntawd cov ntawm no na, cov no ces ciaj tas lawm, nyob pawg lug nrad na, ho tuag kiag peb tug no lawm, ho tus no ces tab tom sawv mus mau no na, tus no na. Tus no kuv xav puas ciaj na puas tau. Cov tshuaj cawm ces muab qhia nej na, cov tshuaj cawm cov no na, cov qos ntoo qaib noj qaib tuag cov no na, cov na. Nqa nram teb los ces muab tsoo li no ces muab rau qaib noj. Ces qaib noj tag ces qaib cia li nrom swb suas no ces wb muab tshuaj los cawm ces cov ciaj lawm. Ho peb tug no wb tsis pom ces heev dhau ces cawm tsis laib na, tuag lawm na. Cov qos ntoo peb ib txwm ua ua no cov no na. Kwv tij na, leej twg tsis txhob muab coj pub qaib li wb pub na. Kuv yuav qhia cov tshuaj wb cawm ciaj na. Cov tshuaj wb cawm ces wb muaj tau cov kua zoo no na, dub nciab liab ploog li no, cov no tais kua twb ua laj cov no na. Ho daim tshuaj los cawm kiag yog daim no na, kwv tij na. Daim no ntag na, daim tawv nyuj na. Daim tawv nyuj no ces nws keb tau cov neeg los yog cov tsiaj noj txhaum ua yam cov qaib no na. Ces keb tes zoo thib ib na. Peb neeg noj nceb qaug ces tawv nyuj os. Ho cov tsiaj noj txhaum rau lub cev zoo li kuv cov no los daim tawv nyuj no ces zoo thib ib na. Koj pom koj cov tsiaj zoo li no lawm ces koj pais nrhiav kiag cov tawv nyuj los cog koj muab txiav khib daig luaj nkaus ib xib no na. Ces koj rauv taws kom cig cig koj coj mus hlawv kom daim tawv nyuj ntawd kub kub dub nciab, phom xo dub nciab ntag na, ces koj muab tso plhuav ib lub tais. Ces koj haiv kiag ib qho dej li ib cauj hliv kiag rau ces koj xuas tes zuaj kiag no, daim tawv nyuj ntawd pob rhe lwj tag nrho xyov cov dej liab ploog lawm ces koj nrhiav kiag daig ntaub coj los lim na, lim kiag tau cov kua ces zoo li tais no ntag na, liab ploog li no na. Ces muab cov phua coj mus pov tseg, yuav cov kua ces muab coj los hliv coj cawm rau qaib haus. Ces qaib kuj ciaj tag na, ho peb tug no ces wb cawm tsis laib na, peb tug no na, cawm tsis tha ces tuag lawm. Ho cov ces wb cawm ces ciaj tag, tus no ces tab tom sawv sawv no na. Ho cov niag pawg lug nram no ces ciaj tag los nrho na. Puas tas ces pw pawg lug kaum ncua twb av zawm na. Cov liab liab ntawm no, cov liab liab me me zog mas puas tas ces tshuaj ces tshuaj daim no na, daim tawv nyuj no nkaus xwb na. Ho peb tib neeg noj nceb txhaum es qaug nceb los yog tib daig tawv nyuj no ib yam na, hlawv kiag kom kub kub hnyiab, muab hais dej rau muab zuaj kiag kom mos nyoos ces lim kiag cov kua ntawd coj los no haus xwb ces yeej xam maj cawm tau yus 100 pos xis na kwv tij na. Puas tas tus no kuv xav tias yog puas ciaj no. Tus no nws yeej pw kiag, thaum puas tas kuv los saib nws yeej pw ib yam ob niag no. Tiam sis mas tshuav txoj pa sub soom sub soom xwb. Kuv cov qaib mas kuv hlub tshaj plaws na, kuv cov qaib kuv hlub tuaj pub na. Kuv tus lau qaib thaij sib ncaws na, tus no na, tus me nyuam ntsuag lau xwb na. Nyuam qaib twb tsis tau muaj xyoo na, muaj rau lub hli ntau xwb na. Tuag tas kuv cov qaib. Wb los txog ces ob tug me yeej tuag ces tshuav tus ntawd ces nruj nruj nriaj, ho tus no ces no xwb es xav mas tuag li na. Ho tus me tab tom tuam tuam taw. Txhob muab coj pub nej cov qaib na kwv tij neej tsa na. Wb tsis paub wb coj pub cov qaib, cov qaib thiaj tuag tag lawm na. Cov no nws mus nyob hauv lub niag hauv nws tsis pom. Cawm tias daim tib daim tawv nyuj xwb os. Daim tawv nyuj no mas lawv qhia cov neeg noj nceb qaug tab sis mas wb tias lam muab coj los ua rau noj seb puas zoo no ces lam muab ua cov no. Cia tas os, cov no cus cus tag tsis noj qhuav, ua tib pob yam li cov qaib ntsoos aws. Cov no cia tas. Tshuav niag lau liab no nws noj tab sis nws noj tsis ntau. Tab sis pom tab ces nws lub ib ces dub nciab xwb ntag na. Ho cov me zog nkag nkag tej ntawd ces ua yuav tau xav tias kuv ciaj li os. Zaum tib pob kaus ncauj ces twb av tag. Tab cov tej no ces yeej tsis zoo yuav li os, tab kuv xav xyov puas ciaj. Niag no na, niag sab dua ntais na. Tus no mas nyaj yuav zoo, tus no twb cus nws ntsej muag tsis liab lawm, tais liab ploog ho. Nws yeej pw xwb na puas tas na, xav tuag tuam ko taw ces nws yeej pw xwb ces ntshai ntshai ces lam muab haus xwb os, yeej xav tias tuag twb muab tso nrog niag tuag puas tas ho. Xav tias txoj sia tsis tu ces lam muab haus no ces muab coj, cov no yog cov phuam, cov phuam tawm nyuj. Wb tsis muab cov mov coj los do xyaw ces lawv muab cov mov noj tag lawm. No yog cov kua. Tab ces cov no ces nrom sua zaum tib pob ho tsis coj li ho cov no na. Yav tas los mas wb yeej pub pub thiab tiam sis mas wb muab no tsoo rau ces lawv noj me me aiv, noj me ntsis me ntsis xwb ces tsis ua cas. Mas no ces wb muab tsoo, muab kaus lawm zoo zoo ces muab tso rau lub taub no rau noj.